Hello dolok nang baga hanya hai tini botai kaisa video tu ifakya tini ni video ngnai topon debrumani sigla tongmani burui nokbar news channel by interview nahajak ngai narok huning interview topon debrumani sigla tongma burui momota botam hinei kok saka ngai narok kita nai naidi जे नरक तपन बाय मालाय माने बोसो माने बालखा माने ब दिनो मालाय खा अब किसा सायखना गदे Awalnya mau cukur jo, ang may bokun kerja. Jas kok ang bin bih bay, las kong mas haka, dui mas rohain kena. Ang bin bih ngesera-sera sajak, abun kora kena. Ang saka ang bo bay salah nyagi na kora ang bono bujo ka, ang bono hingga. Tara pura bo bay ang kunu kerja, pura bo tamung kata mung ya tanya ang kunu say mali ya माने jo. बमो हायें खा अब हंके अब हाया कोदो जे नंग ताव कक सायचंमनि माने अब हाया कोदो माने जे नंग बबाय मालायो माने नंग बबा हायके मालाय खा अब न स्राय स्राय खाजि abo henggang ke jas mane kaisa pandau tanggai. ब पान्दा सावनि पान्दा वो Abo samni pandang musimnya seng pandau tanglai ब ya. ब कामी वो ब Kami bolte ang basu sini ang jelas bunyi logi thamani bela. सावनि लगी थाङ अब सब लांनो न Sini dolong ni sisa ko injun thamana seng asu in kori khaji ya hapen chaimi ya. ब कामी Ga वो ब thamani abo tamjan sini para mana ang bo asu mutu mali बियां ya बियां ta. सायचंग ना ब Salu amo. सालो बोल बुसुक साल Salu makaje salu abo bo para jan sini himana. Emna para sini kamu mutu mama hai leng tunga ko tunga ta. Tabuk topon bay nung boba haki malagi mane nung Oh da mah hakin yo malak nung da kena mane dido. sikang mane boba kereng ha boba haki malai Ang segang kereng ya. nke Ang sabuk kereng segang kereng ya. Bono segang kereng bo sabun ya go bo mane ani nini sung number boba haki man ke bo bo sabun ya go mana bala ang bo sungja ya kindu ba bo bunyi. nung bono sengi janai ke nung ani number sabni tui kanek khai Hi bo anu borong mung saya. botam hana furo Bo sawo ang kaisa borong ya go na kha. Ang nono kol khai ni saw. Ga ang ba sung go jagli ya. Ang ba sung amrong no am tu wan su ya ta. mane nung ano thino nung call khai kya nke nung tamni bai ke call khai ke nung sura Hi sungka sungma tamu poron nenya ang kata bo pula kol khai do. sari Kol sirai sirai khai sirai ang tabuk nokbar news mangpling bisingti sahuri chongdo no Sari serai serai sari kulugui mane nono tingno bo call khaike koboni tuifon nakhra number do kok do bujika koboni tuifon nakhna mane tam hni sahoka bo Kanadido buano kabangma banu kol khaya last 08 ga ang receive khaya ang to number senior lang ga receive khaya ga prai sata ka sa hai banu kol khaya na ang receive khaya ga salsa hangge ani sranya ang receive khadika e pora hangga saka ang ko ka ang kok saka ga banu sawa ang umte jaga thangnai norogwe ajaraw umte khaye malai kok sanai ni saw ga do tamba chari hin saka ga kuno ya ja sanyo kok sana musungwe nama nawe kok sama jing jong ko sabo nambari hin singa ga sabo nambari hin jong ma rikata ni chong ko sabo ni singa tongo borok ni chong ban bung sayedo ja dino sungmane obon bada ang gote bung singli ya nunglo sabo bo kamini khaitong nin bung tam rok nung suda singka bono singka tam ga bor hni sa sawo ani para dung mali e mane edisi eri ani no amte jaga ni bung para bung tam jan ji ni samana no bung tam hni sa bo paran bung tam jan ni chau do bini bung dung tam hni sa kono no bini bumong kya no topan ni chau ta tam hni sa ka ga pare ga no ga tam khanya ba tam sadi hin saka ga hi hanu si mana no we kok sanai ni kol khaimeni ga nam sam ni yago nabar mano ni suka ga ba no borong bung saya do ang bar ban sunga ga pare ka musung ya ga ba no bar no kol khaya ga manai mai de saka ro ni sungo ma ha ga mano ko sate saka ga e pare hinga nyo ba no kol khai ko ro sunga saka om haita tam saka no bo kulogai sari tam saka em nó cái đồ bà nó mà nó xấu
mana hanyo kogrok sainanya hanyo kolok ki hayo kok ni simda rok sakana ki azagawo bukha mane hamjang ni digyo da thangka abo direct chadi 이 함정문이 미신구는 거 그러죠. tamo 그러니까 함정문이 미신구는 거 그러니까 그래 뭐 안 꼴록하게 하고 우리 오빠 하냐 꼴록하요. 그러니까 뭐 리십하요 꼭 사오. 그러니까 게 에르버레 hinga 그냥 뭐 하나 뭐 사오 잘 사다 만에 건드니 양we kokro 사종가. 그러니까 잘 사서 바자로 말라라캬 바 oro kokro bo bazar mala kinaro 사부성데 좀 한요 거 전번으로 받으러 말라라캬. 정만이로 빠냐 팔부로다. 그게 앞으로 와시 말라캬. 그게 좀 이거 하고 돌아와시 말라캬 안 숨노. 그러니까 아버님 바데 안번 두이반 시말라이도 그러니까 좀 과이록 살라캬. 그러니까 탄다로는 라캬 안 숨노. 그러니까 거록 살라캬. 스랍도 동사자 되는 거고 탕라캬. je puning interview wo ang je nukmani khanamani toponi bihi mane munung bai nung kok je salaimani 이 o 사가 topic no mane o kok no mane clear khe nung sre sre ke ano mane khlai rgadi mane bo to no sungka ajaga wo kok do bujikha je ajaga wo nini khani thangai chuak rok nungo yo hnei mani mane abo ani boi rok phayo mani o kok ko bujja bo kono kono jota berok Enggak, abang tiado. Anoro kuno pagi suara mingga. Bini besar ilka arbu suang nunggu arbu suang ning. Omahai. Enggak ke. Bano salsa pun kakya. Borno ko tam salai tam tanglai kong malai kya bang semi ado. Enggak ke bin bi kan salsa kol kayo. De angrisip kaya number sini ya. E porang ka bano kol kayo. Anong borong non kol kayo nung tam risip kaya sa hancho. Enggak angrisip kakya. Bos saya kan angrisip kaya lah kamu. Enggak ang tu bin besarnya nunu tu ya le. Ang tu bin besarnya selagi ya. Bos sabun ya ko number mana anom ting tong ang tu semi ya le. Ang tu just an nogo ba an nogo pan pakai bun nogo pakai kan. Just no pan tu ang otis pale tu kai mar hone bile. Enggak ke akon bising pan. Enggak buano bin buan chau ko le sip kaji. An number ani berinci hin chau. Enggak do bin kong narge ang kogo singi ang bin busan nu ju yang kan dam kok seng no bang saka enggak ban sung an bu sa chen no kom tem ti ni chawa nang tam hin ni chung enggak ang saka ang bin bin no chawa ang bo om haing jak ti haing jak ang tam ni chanai ang bu yu ni chau enggak ang bo ba jo a din no jo pas kong ma chau enggak 뭐다 뭐만 주고 어머 할게게 아무도 재미없래 아무 수중 리십 가게 꼭 사가 근데 이렇게 가냐가 뭐라게 가냐랑만 그뭐 아버지 말해 뭐한 거야 momta kadi kok khungke mane srai srai ani ro kasai phajak do nini jokon te a jaga wo munung bai nung i ko kok salai mani puning tei a jaga nini kok srai srai kai phaikya munung je no jokon te mane koi shahar ka nung jokon te bono thingno sajagai tongo hamjagai tongo srai srai ke sadi nung boba je tongna musung naike tam boba haikene je tongna ni musung nei nung sapuro nung doi otor yangai tongo bono jokon te sanai tabuk topon de burmano sanai bosa ka ke ang iji mane raji tongo nei nung sai tongo tar mane no topon de burma nung bai thangai mane tongo jak sajak Amtuya, ang bobe just duber malakya khana didara ang bono kuno ang tongdo chatak buya ang bobe just duber malakya abuni bising pano ang dino thingno bin bi kok sukang antariya ani wan chungma khata ma ang kok sawo ang oro ko gobang sawo wal ang go wala nyamu sungye do nga ngaro ko gobang ma saka ang wala nya nanglai abuni bagai ang ko gobang saliya ang saka jat abuni bagai wan chubi mana nya ang bono salai ang bobe kok sanya gina ni saka jat e por hanga ang bono kol khake ang kutukha nung bobai nung wan sukai nagena manile boba hi karone nung wan sukai nagena hangka nung bobai kuno halok sekeri nung tongma sekeri hingke nung tani bagai bini mani hukum nung nai tongkha ang kuno hukum nai ya hai nung hukum nai ma hike kok sai tongla jagato moji azora wa ang kuno be ani berano kuno kok phaya ang ja so ani je berano phaimena ang saka
ang saga ang wan chugui nagina ang bobo chalai nagina oboni bisingpan ang bo ao wan chugui chalai nagina hamani borono ang bono phun khai kutukha nini bori taba anu tangam te haiga kol khaim di sana nang nang tini simi kol ta khaje nang bai ang kunu koroi nang oma haike nang ano nang am te tangi anu sana nang ang tabu nin bagai man sorman beparang na ang non te tini simi kol khaya nang ba anu tini simi kol ta khaje nang bai ang kunu koroi nini family nang susuka jong na ang bo be hame hinjaga lap koroi ahanu sani kepala kami na bono already sajak ai pore hinga na bin ko lo disu khaliya atar pore bo sabo be tam tam abo onek din ni ko ang pore bin bihiba fast kong ma samane apuro bin bihiba je fast kong ma samane 2 mas ni pore bin bihiba kare 2 mas bongo bin bihiba ko ma sawatai mas kaise 1.5 mas bo sabo be tam ngaba ang sai bo manya ole jang bono phun bo anu continue daily dino 2-3 bar call khaya ang disu khaya Engka tabung nang toponi bihik thui thangwan ke nang sai ma kana le ang khnaka nukha khanaka engke nang thik bo ba tonga sama keroi engka hangke mane nang tamani bagai mane toponi bini kokno ang bo jawab rukha hangka ang ajaga ang kunu jawab rikha ni sayable dara ang bini jawab nang hukum na tonga puruta bihik kokno angku bin bihi kok sapura angku hukum bonaya konte bo hingka ang ino antiya angbini bu mung bokuya angbini kunu hukum bonaya angja sawa ani berano bojo kon tamri singiri kan ani berano kunu kam phaliya angja saga ang tamle kong adina ani bo samung tongo ang phadaro nongko jak gang samu ang phadaro nongko jak tu sangbo bai bano barbar kol khaimen bagai ang kong ma saga Enggak ang wasu kok sana na ani time kire. Toponi bihik munung no mane kenai tong na rok khnai nang sada saka. Ani buku ba ang masaya. Abo bor hisang nei bisina bor hisang nei bisina o bor tama sala. Ang bono already sajak. Ang nung bai tai kunu kri kha nang ano ma hairo kai bezalo ta khik laje nang bai ang kunu kri nang bon ang already sajak. Tabo joto rok public rok to no sai tong kha tabo kesaro azagawo momota de broma hapai mani bagai tabuk munung de broma oba ke si chawoi thunyani na kok ti tongka nangla tamo tabu tornai singno borok singno anu kok silsaka nga anga singno phajil phajil sine borok nganga bin bibe kok bo sagala kamo ang kol bo risu phayang kamon bini borok kok sama bagi sang bo bai kok sabli nga ang bo bai ang walai ma kamo ang hilai ma kamo ani wala nyato tam dorga nang ba ang bono already sajak nung obon khnadi adino simia salsa odino bo ang we phas je kok samane bo dino kole keting narakha oboni badate next time bo ang we tin bar kok saka obon ga bole keting narakliya ang bono bujok jak nunga no ni busai phatar chuam nung buni no thuo nor ko wan chugan an no ko phai thu ne an no ko phaya bo ang we just je du ber man me bo saw an busai be yam ten chau an no ko phaya bo salsa bano request khai bin busai buni no ko chuang nang tongo anu chawo nunga bono kol khaji no ko thangdi ni sadi ni bin bi gano request khai hero ang saka an nam ang bin number bolong li su khigla ja ang khulong maya bai ni saka bona already no hangka bo saw ihe monai tabung khai sadi compressor di adene bin boribo compressor tong ang bono saw de no nung bor chuang nung tong no ko thangdi ni sawo odino thang yang ka semelia bin bi khadi hingka ang khai dika banu saw monai nung kol khai ge register ka bana tabuk joto mane lokol mane bini nok nukuni mane munung ni nok nukuni borok jotono haika batai onyo public rok kok silsai tongkha haika no dara am thia do kesaro munung mane momota de burma hapai mani bagai no oba haike mane atiya ang bai nadi chawoi thunyani nangkha nei tabu kok silsa jagai tongo ang bunugo nadi dara am thia phano ang bono kono proof bukhaya ang bono kono be ang bono sibisini ang nijibo bin namano sani mana ya boni jiso boni yago sabuni yago nawo mo hayong ebora ang kok samani bisba ang bono onek bujoka nini family tongo nang thangdi nang tongdi nang anu kol kakhaje nang bono ang chawo bo bujiya bo kol khayo ang risip khaya oboni bisung pan borta mo kinu ba anu kaso borok chawo bini omo hay nang wai ingmani bora bo alga jaga ang khara kuncho aba ang saimana thangni ang khujbona ya ungkhai ka hamkok ni chakang ang sandiman ni chakang nangla tabu pani radapur thanao AFR khlaiman nang sajama ka khorktani mongo sab sawni nukhang sab sawni sajama nang bumani bumungoi bin bumunga an bumungoi
Right. Yaw bahake no kok si sajagoi tongo kesaro Momota Debroma hapaimani bagoi no o bahake momoko munung Debroma thainyani nango hnai tabo kok sil sajagmani bagoi Radhapur thanao affair khlainani nango borok o bahaita borokni kok sil chamung tabo. Kintu Hingke ba ang nung borok o खोनादों bahake affair khlaio hingke nung tongma sama koroi thik no ajaga nung bujugoi mano Topon Debroma nung omsike class khlaioi nung nini bihik bwsa gwnang tongo nung o bahai tong ta ang tongdi hai nung kaya bujugoi ang mano bini hingke tamni bagoi nung tabo kok sil sajagoi nungno butharo nungno ajaga kesara habu hnai nung tabo affair khlaijaknani na. ang sana naga ang sawi ba mano ang bini bwskang pan sai mano kintu ba ang bono onekbar bujokjak onekbar sajak kintu ba bini bagai ang tabo tongna hakesa bungni tongo ang bo siwo Borok tabuk karon sawo tabuk munung Debromani nukhungni borok Momota Debromano social media o bwskango tubuna nangnai bo sakpangma go sinai hnai borok sai tongo nungno tam sanai tabo. ang to bini bihino yakar dibo ni ma sama kere bini bihino buthak dibo ni Nungno ma o sama kok tabuk kere ma sanai blei nukjagoi nung ma sanai blei ang bo bai kuno tongma sama bo koroi bo kuno halok manjungma bo koroi thik tongkha ani oro phun khai phaikya ki bo ani thani kok sapaikya ang bo bai kuno tongma sama bo koroi kok hai dana ba bo yaw onyo buri bahaika hi bo onyo buri ba ka je ni pa ka ang ba ingma poro sa ang bono buri ba ingo ni khana ka oboni bisung pa to ang ba tu kulu already kulu kere bo buri bai bo ba kajak he pai abang sai mi engke nung bahaika kajak pai hni simang ka bo hi ang je ungko social media o je nung ma sawa social media borono ari sobai bo kajak biang holong sigi mo dai ro ka je gro khni khana ungke sao sanono purup da ang tong mi di hi porom nu ya ha nungo kana mi dia o kajak purup da tong nin thani ang mi dia o sunu go sama khana uta purup tong kha hangke mane sirai sirai sadi o purup no ani tuklai thani ani thani puru bokure kun bokure ang bo abo already no o ka bi boni kai ja koktoi mane social media tui sawo abo kwbangma gujok saroknai tongnai tongo do mane nini thani evidence proof tongna nango ani kure ang bini bali to to mane khai ta proof mala ba tongkhangka nung sari o kokno mane nung tingno holong sikro kaja karok nei do proof sara hangka ta sari ta do olkha nung ulta majra mane case kotorong thanai nung bono just nukma nama sirei nung ang nukma lugo nu sirei ya nung dara proof sirei mai hangka nung bahike abo ang kaja go puru hini mamba ang puru bori ang just social media khna ma ko chawdo yabo sari ang social media je khna ma chawng ga bo sabo bai ta mo to already to bang bo onek sikang no ka bi kai ja তারপরে বোতামো সালাই তামো উংলাই তামো একলাই আবো তাং সাইমে বলে ang direct bin bihin no call khai saja nin bihin nin bo sani number ho te debang na ang blok khai king la jag na ngano tai ulo du star di na bo ale din ang ba kok chawe ang bo bai du tin ba no kok saga tu te le sai bro kok saga bi bi ba Nke nung ke ki mane nini busayo tong momta sabane anda ang ani busa be tong phana ani busa be tong ya ani busa bo le ta ani busa onyo bori nya tong ga ka bu onyo buri nyai tongja nung ke selanaya ko ehe mane ang nini busa ani ke ani buri busai nyai ani busai alga buri nya za ani busa ko ni nyo ang bai already ang ani busa na ang bunyi no ko muni khaya ang ani busa no pusi tongo wa dukho bepa busa rogle busu tor ba ke busu boyo sungsa ani busa okora 15 বছর যা বুসু 13.5 বছর যা নাইন okora পরিও ক্লাস 9 বুসু পরিও 7 ani busa ko ni korte bo ani busa hostel tongo ang no pori ruoi ang no ngu tong ang bunyi no ko bo kama khayo ang nini ribo busa ke mane buri onyo nai thangka onyo buri nya chong jok bata bo bo jaga nai oboni bagi bang angga se kabang mo ko bo sana thage do nini dara busai bunyi baga ani no thepai lap kre ang bai bo punu kre nini busai bo jaga buri nyai thangka ang oro bunyi bezala ani no thepai lap kre hanu sa ano already bezal paya bo jikho nini busai sabono nai thangka bo kamio thangka bo tani bagi thangka bo nono kibi woi are bo ano anga se bono kordo kha tong so bo omo hayung thang ga ang da khaino tong ba anga se bin bono na sing tong ang 2009 ka ja go bo bai obon poro se bosa kani asa yo omo hayung ga ang da nini busai tam khai tong sebuk da khai tong tamo
Saya kaipa no ang bumuruk sai mangala. Nini Buni busai bedalo tam ani no thapai lap gari. Nini busai le tabu kok silsai tongo mani collector Ani hadia busai hai hai ani hene busai no je sukan kok sida to ani busai age ni chimino policy borok ang sai no karon ang asuk bosor tongo ma 2000 no ni chimi manjagi family ang asuk bosor manjak ani busai ka hamda hamira ani busai hamza ge ani busai byapare buishemiya ang sai meno ang horbe chalba tonga ang sai meno. Mani Abo ni ang busanya bunyo sana nang tamo bukhanya ani busai tik nang ang tabuk ang no sai kadai meno. kalat ni busanya nang hada hamza Bos ana hamza yang kan tam lo bon hamza tong sang hamza dia ang sajung tong na abo kina ta bunyi no ko muri tong an busan ang busi tong na le hada hamza ye do mani hamza nang ko le jo busanya khana de hada hamza suk sadi hamza ko jo tang an busai be tong tong na le busak ang ani yang ni background kon do phater wo chojo tin din kon do thu yo re ang no ko busak tong ta mo we buzai tong ko da hne ya ko khoja ko na la tha hne khobja ko je mani mano je ban buja ko ban kislang khasa pondo kosom hai pora koso khage pondo buja gi ang tongoi para sat param borok pondo se bisar khasini khaiye tai wasi bisaran kala se nong no pora ya ka risine hine pondo ani ya ko kagos potro tani chung bagi hisang buza wala tamre ba wana hamya wan chugo tamoni wa hanya bobo he hanya ang bui be thangmaya buni nogo thangmaya nok bisingmang ma tongo gai jel khana tongma pan ta sanding na bla sa ga borok ka thang nok bising so ko tong jak mai le ga kamla khanya pur ko bano ro ro taku buku nogo thana pur ko bano ro ya ga kam khai rang tu pur ga rang no ka hamza go taku buku nogo thang pur ga hamza ge rang mai ni ba ga abo salanya thanga ka bang ma kok tong do chal bo lap gre da ko jai hok o topic no mane badla chongno tabu hingka tai mane last pacha ko do momta last pacha mane kokung senai ga tabu jokhon te khorok tani mungoi e pher khlajaka angka nang a kok no ruk sawoi o kok no ruk sawoi nang tamo bobo he reply tongnai nini mane jawab tom tongnai ani kunu gre ang bono thing no ang kong ma saka Ani ang kok bobo nadi thi kok masaka ani kok nung kahang ko bojidi tabuk munung debramani nukhungni bororok tabuk khorok tani mungoi nini bumung khorok sa tongo nini mung khorok sa tongo o APR khlaimano no tuyei borok ni nok nukhungni borok no nung tamu kok utornai tani bagi nung kes rjaka bor tamne bagari yang samia already na bini nukung ni borok ba ang kunu keri kya ang bono already nu kok pai jak bor tam no wan chukuri yang kok pajak khangka tani bagi nono APR khlai borok aje rekiting khana mata abo first time je ang ba kong ma samase oboni bade ang bono ko already no para sira ki sai jak bini borok ba ang kunu keri kya ang ba bo kunu keri kya keri se phali are borok sabo bujiya 사는 까말라프로 뭔 부사지 비니 부사비 안 구는 파치 그리야 뭔 부사지 가지자로 포도 구멍에는 뭐도 가지야 근데 안 것도 가지 할래 뭐 사비 가자 안 것도 살리 할래 우리 올구나 뭐거나 그래 비나 tabuk nung kuno bobai topon bai kuno halok gerei nung kuno Ang aja bai bo bawa kuno- hani jenis tongma gerei hingke Ang bai bo kuno halok gerei. tahu APR kelanya ni nangkani ni bung no koroksa aja ka dawoi o thanawo abon ke utor di already je pass bo ani bo bin busani mobile logo just pass man kana bo hangka anu no honi chong kana ta e oboni bagan jo taban bum kana na ta কিন্তু bo already no bona sra sra be sajang bo anu sa manai do ako buji kha nang bo kolok ta ya sakbi রকম যায় কিন্তু বা আঙ্গরে কিদি খাইমা আঙ্গরে কিদি খাই বড় খাইছা আলা খঙ্গা আঙ্গরে কিদি খাইনা রাম কমো বিনি বিহিক যে তাম তাম সা আঙ্গ তাবু সারো গই মান কমো সারদো আঙ্গো আঙ্গরে কিদি খাইনা রাম জাগিয়া nung আঙ্গাসি tabu APR kelaimano tuyei nung tini kenapa no romja gay mano nung tam bo hewan sugui tong রমনা খঙ্গা আঙ্গ তাম থানাসা অকন কক থানাই রমনা খরম থুন tam hni sanai tam থানাসা ang jas bo be kong masa bo sabni ya bo na kong masa ka ang masa yang ya saka bo bi buan abo ang du ber mala ki ang bo kong kok sana ja ang je mala me thajo to banok sagala bele ang kong kok sana tabuk topon debroma nono hontong kata kogo ang bon bihik sanano musungo kenai tona musungo awni bagi si ang wan sugui tong hni saka nung tam hni jabaruna topon debro o kong ti saka aban bin be para bang sami ya bo nyoburi nyu ko no bo to kaji ga bo nyoburi bi kaji ga nam te foto ko no bo to kaji ko bele bo topon debroma nono saitong kata momta abo bin be para ang sami ya bo যখন bo ang bai
no sai tongkha momotano bonanai bihi khlainai tabung munung thui thangmani yagolang bobain kajak sunai hin tongkha nungtang bobo haiwanso abang saimiya nana himan sabno nanai abang saimiya abo bin beba sabno nanai angaro kun kri kono kurui ang already no bobe onek bini amti gotrang na sakang already no bobe onek hakal kai chal jagang bini nok nu kungo sere sere ki chauni kagjak abun bisung bung family wata mong abang saimiya nongle bin family tha thangka ang thangya tamni bin family thangkono sa bin nok sisiniya ku dongka hambai do horka ham saba